Шексіздікке шырмалған бір шерледім, сезмелткен сағымға, ең аяулы әнім болдың сен менің, әлдейлейін жанымда, әлдей-әлдей, алыстағы аңсарлан, көңіл сенсіз дерттенер, бізді қандай тағдыр күтер қарсалдан, сеніміңді сертке бер, түндер кештім, нені сездім, не білдім, көзім малды байланып, ақ бұлттардан нөсер болып төгілдім, сағынышқа айналып. Ой зарығып, үміт алдап бүтін күн, жолға қарап жалтақтай, жалғыздықтың жанарына жұтылдым, қол созарға жан таппай. Өмірімді шуақ қылған затың нұр, сенсіз күннің бәрі мұң, түнге сіңіп, тағы дасқан сәтім бол, қайдасың сен, жарығым.